いえ、じゃあ私は戦場ヶ原さんが走ってる間に朝食を作らせてもらうわ。帰ってきたら一緒に食べましょう。あら、美味しそう。あらあら。That's a lot of food. I'm not a breakfast person at all. 羽川さん、ちょっといいかしら。 Couldn't tell her. Oh, なんでしょう。あ、 we いえ need to 待って talk. とりあえずこの、信じられない事態に、確信を持つわ。あれ、何か失敗したかな。Stuff has happened ふう。in the gaps of time. 羽川さん、ドレッシング。 What? Huh? Huh? そりゃもちろん知ってるけど、たまにサラダにかかっているあれだよね。なるほどなるほど。目玉焼きにソースをかける派と生姜をかける Wait, wait. 派、あるいは胡椒をかける派の三つどもえの争いについてどう Chuno 思う？ sauce. Pepper. Pepper is あ best. あ、噂ではいるらしいね。目玉焼きに何かかけ Keep る it 人っ simple. て。うんうん。バターとかジャムとかが Stacking all the 冷蔵庫 bottles に up. 入っていたの気づいてた。あったけど。 The stacked sauce is in the background. Now it's shifting あ to ごめん、ひょっとして butter and 使った？ jam. What the heck? おさらにいくつか質 Now 問。 they're gone. どうぞどうぞ。羽川さんの食生活についてね。私の食生活？私の食生活なんて。 Yeah, what is What this is weird this about? interrogation? Wait. お寿司に The 醤油 questioning つけ begins. ない。天ぷらにつゆはつけない。ヨーグルトに Minimalist グラニュー糖 Yeah? What the hell? ハンバーグやオムレツにケチャップで文字をうん書かない。お好 I み焼きに don't ソース write any. 塗らない。おにぎりに塩は混ぜない。食後のコーヒー、お砂糖はおいくつ？ None? ブラックでお願いします。はい。 Never any flavor. Wow. わかったわかった。 That's kind of crazy. 戦場ヶ原さんはドレッシングをかける派だったんだね。だからあん He な doesn't 風に want What if anything it's messed that with. Hanakawa's, you know, 私はドレッシングをかけない人の存在 she's を changed, you 認識 know. していなかったの。 It's almost as though she's Who questioning exists, man? Damn. her ability to do the same bland tasks over and over. I can do that. Feels like Just she straight up needs bread to is 料理 good. の味付けに対し It's just the way she's always done it, right? Oh. 素材の味をそのまま堪能したいとか。そういうわけじゃないわよ。でも料理って味がなくても美味しいじゃない。決め手となる発言が登場した。 Yeah, Yeah. what the hell does that mean? This is a statement about the way she lives her life. Nutritional leave? Oh my 語 god. に落ちず、語るに落ちるとは Yeah, you're right. Brilliant. You're right, The cat's Senjo. been out of the Wow, bag the for a cat's out of the while, bag indeed. indeed. あなたと味の好みが似ているという話はは全面的に取り消すわ。 Huh. 変色 Oh の my 客 gosh. みたいな人なのね、羽川さん。 Wow. 好き嫌いがないというのとは違うわ。ごめん、戦場 I wonder what implications that has for their Yeah, taste I She in doesn't women. let herself want anything, maybe? Well, Or 家庭の味。 well, ね yeah, I'll で get も into it in そういうわけじゃな discussion. くて、羽川さんはどんな味でも受け入れてしまう Yeah. Except any flavor. Yeah. 極端に言えば食べられて Edible and that's what I'm saying. That's what she likes. いや、 Right. 栄養が取れなくとも腹にたまればいいのかしら。 It's the idea of enjoying the food versus Right. just consuming for the sake of, you know, I wouldn't be surprised if we found out that Hanakawa doesn't even celebrate her birthday or anything like that. right. でもね、羽川さん、そういう生き方ってどうかとは思うわよ。 Wow. 食生活に限ったことじゃなくて、あなたってこう Yeah. 何でもかんでも受け入れちゃう。 Except everything and anything. Okay. 嫌いなものがあるっていうのは好きなものがあるのと同じ。 She doesn't protest anything. Shutterproof sunshine. Black and white. Ooh. I was gonna say, where's this going? That's 私 violent. のこともそうなのかもしれないし、荒良木くんのこともそうなのかもしれない。なんて思うんだけれど。 No, that's not it. 味の好み Hanakawa's like desperately trying to figure out what's going 羽 on. 川さんの好みが包み込んでいるというだけのことだ。 Because you would need that and more. いえ、羽川さんのは好みとは言 Yeah, えない that- かもしれないわ。だって何でもどれでも好きなんじゃどれも同じみたいなもの。 Mm-hmm. Dang. ねえ、羽川 Just さん。 nothing. 戦場ヶ原さんが私の目を見つめたま She looks you straight in the soul, is, man. あなた is like driving the point home. 好き Oh. Oh, shit. Yeah. You just There's the accept it. それ question. は少しだけ昔みたいな平坦な口調だった。 Accepting whatever came your Wow. way. With a flat. Yeah. 今でも荒良木くんが好きだってもう一回言える。
Well, we're Find out back where next we time. were in the end of the previous Ugh. episode. Except, nah, this is... Yeah, this is All like, right. but it's the same question being asked. Huh. But, whoa.